Кода трямс-кастомс од ломантнень тиринь масторонтень вечкемань лувсо, каршо валонть содасызь специальной военной операциясо улицятне. Масторонок ванстыцят фондонть марто вейсэ ютавтыть вастовомат школасо тонавтницятнень марто. Аштемковонь васенце чистэ Мордовиясо филиалонтень топодсь ие. Те шкань перть ламо топавтозь. Лезэнь кандыця теварсевкстнэде минек репортажсо. Владимир Путин Россиянь президентэнть кармавтомга масторонок весе регионтнэсэ важоди специальной военной операциясо улицятнень ды сынст кудораськетнень кирдемга масторонок ванстыцят фондось. Вана уш иень перть эрьва пшкадицянть марто тесэ важоди социальной координатор, кона лезды эрьва мейсэ, протезэнь максомасо, реабилитациясо, документэнь анокстамосо, важодемань таркань муемасо. Фондось теи покш лезкс, паро лезкс неть ломантненень, конататне войнасот, конататне и тетейсэнек. Макстано консультацият документэнть пурнамсто, зярдо эряви сыненст ковдак седе лия организацияс максомс документ. Истя жо минь тенст мутано робота, конатась сыненст седе малавикс. Поступамс тонавклеме, ки хочет седе покш образования получамс. Ды ламо лия всякой лезкст. Шождалгавтомс специальной военной операциясо улицятнень ды сынст кудораськест эрямонть, масторонок ванстыцят фондонь филиалсо важодицятнень прявт путовксось. Ушмантнэнь ёжост паролгавтомга важоди психологиянь ёндо лезксэнь максомань нупаль, косо мереви стувтомс фронтсо неезь ды марязь весе апаротнень. Сэтьмелгавтомс малавикстнэнь эрямосто туемга оймень сэредьксэнть ды велявтомс свалшкань эрямонтень. Сех эрявикстэнть теварсевксэсь, вейсэнь Якстере Крёст региононь куронть марто. Теке марто Мордовия Республикань фондонь филиалось свалшкане аноксты ветерантнэнь ды ушмантнэнь кудораськест туртов экскурсият Сараношонь мазый ды мелень салыця таркатнева. Ламо мероприятият ютавтовить неть семиятненень, конатненень кулость мирдест, цёраст, эйкакшост. Ютавтовить экскурсият, концерт. Од иестэ ульнесь эйкакштненень сынь подаркат получасть. Тона иестэ якинек сафари-паркс. Эйкакштненень пек вечкевсь те весе. Аволь умок недлянь ютазь минь якинек лишмень клубс. Эйкакштненень тоже очень пек вечкевсь. Эйкакштне андызь, лангсост таргтнесть, мерсть сатано ещё. Вечкевсь пек. Покш тарка фондонь важодемасонть саи од ломантнень ютксо патриотизмань кастомга теварсевксэсь. Эйкакштнень марто вастовоматнесэ откертне ёвтнить, мекс кочкизь те кинть, алтамс прянть масторонь ванстомантень. Эйкакштне кортыть минек боецтнэ марто сынсь кевкстнить эйсэст, кода, мезе, зярдо, кода тосо сынь эрясть, вот пока те вот весе ульнесть тосо. Эйкакштне, вот мон ульнинь школасо ламо боец марто, эйкакштне даже ваныть вот сельмс боецэстэнь и неяви, что сынь даже взглядост лия. Сынь сельмест истя мерян палыть. Аволь умок законсо кемекстазь полавтоматнень вельде специальной военной операциянть стака орма марто ветерантнэнень максовить кедьсэ ветявиця ардомапельть. Спецтранспортось карми пачтязь фондонь ярмактнень вельде ды ветерантнэнь кармить тонавтомо кедьсэ ветямонтень. Масторонок ванстыцят фондось анок топавтомс весе теварсевкстнэнь, конат лездыть витемс откертнень шумбрачист. Истя жо социальной координатортнэ ветерантнэнь марто ютыть медицинань ваноматненьгак. Весе неть лезэнь кандыця теварсевкстнэнь топавтомга аламо содамочить ды ёрокчить тесэ эряви покш седей ды валдо ойме. А вана социальный координатор кодамо сонензэ эряви улемс, штобу топавтомс важодеманть парсте? Сон машты кунсоломо каждой боецэсь ды козикатнесэ, аватнесэ, тетятнесэ. Сынь очень пек переживают то, что сынст малавикс ломанест тосо. Зярдо сы каждой ломанесь аварди, эряви вот каждость кунсоломс, каждость марто кортамс, седе чевтестэ. Каждый боецэсь минек уже кармась истямо минек малавикс ломанекс. Ледстясынек, масторонок ванстыцят фондонь филиалось муеви Саран ош, Полежаевень куро, 133 кудо адресэнть коряс. Екатерина Евстигнеева, Кулят.